Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Допрос. Һорау алыу. Вызов на допрос. Һорау алырға саҡыртыу. Вызов на допрос. Һорау алырға саҡыртыу. Пожилую женщину вызвали на допрос по делу Айрата Дильмухаметова. Айрат Дилмөхәмәтов эше буйынса оло йәштәге ҡатынды һорау алырға саҡыртҡандар. Пожилую женщину вызвали на допрос по делу Айрата Дильмухаметова. Айрат Дилмөхәмәтов эше буйынса оло йәштәге ҡатынды һорау алырға саҡыртҡандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».